Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста не мбӕстаг курдиатджын дизайнер Бекъойты Хохы. Ӕвзонг дизайнер президентӕн радзырдта йӕ ӕнтыстытӕ ӕмӕ уӕлахизты тыххӕй алыгъуызон модӕты фестивальты, кӕцытӕ уагъд цыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы горӕтты. Хохы коллекцийӕн зындгонд модельертӕ кӕддӕриддӕр скӕнынц ӕмбӕлон аргъ. Ныр та Бекъойты Хох йӕхи цӕттӕ кӕны дзаумӕтты радон равдыстмӕ. Собираюсь поехать в Таджикистан и в декабре еще на Fashion Week уже на гала-показ. Куда? В Москву. Модӕты индустрийы къабазы бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ схизыны фӕндиӕгтӕ загъта Бекъойты Хохӕн президент Бибылты Анатоли. Ну, я желаю успехов. Спасибо. Это ты у нас первый человек, который профессионально занялся этим направлением. Я думаю, что тебя еще ждет большой успех. Знон Транскавказы автомобилон фӕндаг стыр митуарды фӕстиуӕгӕн ӕрцыд ӕхгӕд, фӕлӕ сӕрмагонд службӕты ӕвӕстиатӕй архайды руаджы фӕндаг гом ӕрцыд. Цӕгат Ирыстоны гидрометеорологийы центр куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ нырма ахӕсдзӕн ӕвзӕр боныгъӕдтӕ ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ курӕг сты шофыртӕй, цӕмӕй фӕндагыл цӕугӕйӕ фыццаджыдӕр раивой сӕ сӕрдыгон цӕлхытӕ зымӕгонтӕй. Убедительная просьба ко всем автовладельцам поменять летнюю резину на зимнюю, для того, чтобы поездки стали безопаснее и чтобы избежать искусственных пробок. Кроме того, для автомобилей на летней резине проезд в сторону Транскама на постах ДПС будет запрещен. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ирон культурӕ парахат кӕнын ахӕм у йӕ сӕйраг нысан адӕмон нывгӕнӕг Хъотайты Григолы номыл культурон фондӕн. Уый кӕд бирӕ нӕ кусы, уӕддӕр ын бантыст къорд культурон мадзалы хайад райсын. Фонды къухдариуӕггӕнӕгимӕ ныхас кодта науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела. Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Хъотайты Григолы номыл культурон фонд йӕ куыст кӕны ныр ӕмӕ йӕ къухдариуӕггӕнӕг у Григолы чызг Еленӕ. Нывгӕнӕджы номыл культурӕйы фонд йӕ сӕйраг хӕсыл нымайы ирон культурӕ парахат кӕнын. В этом году фондом организована в полном масштабе багетная мастерская. Открытия багетной не было пока еще, потому что ведется подготовка. Нами был завезен багет, вся фурнитура, стекло, все, что необходимо для высокого качества исполнения работ. Еленӕ нын радзырдта Ростовы горӕты ӕфсӕддон историкон музейы сырӕзты хъуыддаджы егъау кӕй уыд легендарон ӕфсӕддон балхон Плиты Иссӕйы хайбавӕрд дӕр ӕмӕ уыдон бацархайдтой, цӕмӕй йӕ бюст сӕвӕрой музейы. Уыдон ма раарфӕ кодтой историк Дзугаты Къостайӕн, уый ӕрӕджы ссис Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат йӕ историон монографи «Ирыстон иудзинады тыххӕй». Къоста йӕхӕдӕг дӕр ис фонды сконды ӕмӕ йӕ коллегӕтӕ бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвар историкӕн йӕхи ныв ӕвзонгӕй. Хъотайты Григолы номыл фонд ма архайы горӕтмӕ ӕрбахизӕн срӕсугъд кӕныны проектыл дӕр. Мы работаем с очень известными скульпторами, с художниками, чтобы сделать достойный проект, потому что есть уже в интернете какие-то проекты. Мы тоже хотим принять в этом участие, сделать достойный проект нашей въезд в нашу республику. Кӕд ӕмӕ фонд нырмӕ иу азӕйттӕмӕ нӕ кусы, уӕддӕр ын бантыст бирӕ культурон мадзӕлтты хайад райсын. Ныр та сӕхи цӕттӕ кӕнынц Санкт-Петербурджы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон культурон форумы хайад райсынмӕ. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕвзарӕн туры фӕстӕ фӕбӕрӕг уыдзӕнис, проектмӕ чи бахаудта, уыдон номхыгъд. Нӕ телеуынынады куыст цӕуы ног алӕвӕрд кафтыл. Йӕ фӕлгӕтты алкӕмӕн дӕр фадат ис йӕ курдиат рабӕрӕг кӕнынӕн. Конкурсы уӕлахиздзаумӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсы сӕйраг приз 100 000 сомы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис науӕдзхӕссӕг Кокойты Анжела. Абон райдыдта телевизион проект «Кафты» фыццаг этап. Хореографтӕ хъуамӕ равзарой, дарддӕр сӕ тыхтӕ чи взардзӕн, уыдоны. Уый тыххӕй дыууӕ боны уагъд цӕудзысты ӕвзарӕн дуртӕ. Уый фӕстӕ жюрийы уӕнгтӕ зӕгъдзысты, проектмӕ чи бахаудта, уыдоны нӕмттӕ. Проект «Кафты» хайад райсыны тыххӕй сӕ куырдиӕттӕ бадӕттой сӕдӕ адӕймагӕй фылдӕр нӕ республикӕйы алы рӕттӕй. Проекты хайадисджытӕн сӕ фылдӕр сты фӕлтӕрд кафджытӕ, фӕлӕ нын сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, афтӕмӕй уӕддӕр тыхсынц. Кафджытӕм ӕмӕ дӕ цӕмӕн сфӕндыд ацы телепроекты хайад райсын? Донстам сӕрын ӕхсӕз азы ӕмӕ ма ацы телепроектмӕ хайад райстон, уый тыххӕй мӕ куы фехъуыстон, нӕхъӕн горӕты иу хатт Концерты тыххӕй мӕ тынг бафӕндыд. Шайджы хайад райсын. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй дзы рамбулӕм. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы кофе. Финалмӕ хизӕм. Тынгдӕр нӕ фӕтыхсӕм, иуӕй-иутӕ нӕ фӕтыхсын, чи иутӕ та спокойно, фӕлӕ пытаемся, цӕмӕй мачи ма тыхса. Тынг мӕ бафӕндыди хайад райсын. Загътон, цӕмӕй мӕ ныффыссын кӕной. Хайад мӕ фӕнды райсын, цӕмӕй дарддӕр хуыздӕр базонон кафын, цӕмӕй кафын дзӕбӕх уый тыххӕн фыццаг шаг сарӕзтон ацы проектмӕ. Ӕвзарӕн этапы чи ахиза, уыдон дыууӕ мӕй дӕргъы архайдзысты ӕмӕ сӕ курдиат ӕвдисдзысты, цӕмӕй рамбулой конкурсы сӕйраг приз 100 000 сомы. Проектмӕ бирӕ адӕм ӕрбасти, бирӕты фӕнды тӕрнынч, цӕмӕй сӕйраг приз рамбулой 100 000 сомы. Ӕмӕ мӕнӕ ӕвзарӕм, уынӕм, замманай сывӕллӕттӕ сты. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн тынг хорз адӕм айсыстӕм, хорз сывӕллӕттӕ айсыстӕм нӕ проектмӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы директор Чилӕхсаты Георгий банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм ӕмвӕзадыл проект арӕзт цӕуы фыццаг хатт. Йӕ сӕйраг мидис уый мидӕг ис, ӕмӕ ахӕм алӕвӕрдты руаджы пропагандӕ кӕй цӕуы ирон культурӕ, ирон националон кафт, афтӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕй бирӕтӕ равзардзысты кафӕджы дӕсныйад. Проекты хайадисджытимӕ кусдзысты профессионалон хореографтӕ ӕмӕ алы этап дӕр уыдзӕн цымыдисон, уымӕн ӕмӕ кафджытӕн лӕвӕрд цӕудзӕн сӕрмагонд темӕ. Ӕмӕ уыдон сӕ хореографтимӕ хъуамӕ афтӕ бацӕттӕ кӕной сӕхи ӕмӕ дисы ныппарой жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ телекӕсджыты дӕр. Финалмӕ та бахаудзӕн ӕрмӕстдӕр ӕртӕ хайадисӕджы. Уыдоны хсӕн уӕлахиздзауы СМС-хъӕлӕсыппӕрстӕй равзардзысты телемӕкӕсджытӕ. Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм ис, се рдӕгырдӕг дӕр сын нӕм уынаффиттӕ ерынтӕккӕ. Хъӕутӕй чи тынг бирӕ сывӕллӕттӕ, что радует, хорз кафынч, самый главный сӕ фӕнды тынг. Зыгъджинад сӕм уынӕм, ма дарддӕр та бакӕсӕм куыд чи. Проекты организатортӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ма ратдзысты иу сӕрмагонд приз конкурс иуыл ирддӕр фӕд чи ныууагъта, уыцы кафӕгӕн. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ӕрыздӕхтис нӕм уӕлахизимӕ. Ӕвзӕнгты хсӕн армрестлингӕй дунейы чемпион Хӕбӕлаты Арсенӕн йӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст ӕмӕ йыл йӕ райгуырӕн зӕххыл ӕмбӕлдысты цытимӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Цхинвалмӕ рыздӕхт ӕвзӕнгты хсӕн армрестлингӕй дунейы чемпион Хӕбӕлаты Арсен. Ерысты хъайтарыл ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ сымбӕлдысты Ручъы туннелы рахизӕны. Уӕлахиздзауӕн раарфӕ кодтой спортуарзджытӕ ӕмӕ ивгъуыд адӕм. Уыдон ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты Арсены уӕлахизмӕ. Хорз хъуыддӕгтимӕ-иу су мӕнӕ иуылдӕр де мбӕлттӕ дӕхион Ирыстон дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕмӕ дӕм кӕсысты, ӕмӕ фидар у. Ӕхсызгон мын уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй ӕрбацыдысты мӕ размӕ, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кӕй сӕмбӕлдысты. Ӕвзӕнгты хсӕн дунейы чемпионат уагъд цыд румынаг горӕт Констанцӕйы. Арсен архайдта 70 килограмм уӕзы категорийы. Уый ивгъуыд аз бацахста дыккаг бынат. Уымӕ гӕсгӕ тырныдта йӕ бӕрӕггӕнӕн фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ уӕлахиздзау суӕвынмӕ. Уый рахиз къухӕй акодта дӕс тохы ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр фӕуӕлахиз. Стӕр схызти мӕ дзӕбӕх цӕттӕ кодтон. Тынг мӕ фӕндыди рамбулын мӕ дзӕбӕх бацӕттӕ кодтон мӕ рамбылдтон. Мӕ вес уыди бирӕ тыхджын спортсментӕ, чемпион мира уыди Узбекистанӕй, чемпион Европи Гуырдзыстонӕй. Уый размӕ дӕр ма иу хатт фембӕлдтӕн чемпионат Европӕйы. Уырыссӕгтӕй дӕр дзы уыди Дагестанӕй тыхджын спортсмен. Уыимӕ мемӕ финалы хӕссыди. Турцийӕ дӕр дзы бирӕ тыхджын спортсментӕ уыди. В общем, нӕхъӕн ирӕджы бирӕ тыхджын спортсментӕ уыди мӕ вес. Румынмӕ ма ерыстӕм Хуссар Ирыстонаг спортсментӕй ацыдысты Дыгъуызты Милена ӕмӕ Гасситы Сослан. Нӕ командӕмӕ уыди иу чызг, Дыгъуызова Милена, цыппӕрӕм бынат бацахста. Нӕ йын рацыди хатт хуыздӕр равдисын йӕхи. Мӕ абон хистӕрты хсӕн хӕссы Гасситы Сослан. Изӕры бӕрӕг уыдзӕни, рамбылдта ӕви нӕ рамбылдта ӕмӕ хсӕн ӕххуысгӕнӕг уӕд уымӕн дӕр. Арсен кӕд нырмӕ архайдта стӕсазон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн, уӕд ног азӕй фӕстӕмӕ та йӕ кармӕ гӕсгӕ хайад исдзӕн фӕсивӕды хсӕн ерысты. Хуриты Батрадз, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.